tulung tulung kok rock music video kisi sani bisingono dal bidal chini ti prasani bukha no khogoi tlang thangka ukok no sungjo tono saimano asuk khana ta ro samung lokhoboi nakta video bo jeng ti prasara manmani bagi aro samung tangmai ro ungkha sungjo tono saimano rocky bai pinaki te ar samung no direction jona ingkha anima development jamatia ar samung no sapna ingkha parmita music by camera ingkha skang te a samung no choreograph khlaina ingkha sorop noi sungjo tono saimano jeng jotono nugo knau siu kaila baring thing picnic spot rogong kebang ma stage rogo phanang thing tulung tulung resam tamjak mani teim sajak mani jeng jotono sawi mano piaba ketal khlai mangli ka sawi pheka tulung tulung ni remix haino klayo hare krishna hore hore nei matai atai no love na thangthani sudana a tulung tulung ni remix se phai thang siu kapani triprita khukte bukhrok ati hai mangpli rongno nugindra ni bukhau bopte ai khlai mato khairagui chini comment box ok comment khlai di narak nai tongo tripri khorang